Je m'appelle Thomas Fernandez, j'ai 8 ans. Je m'appelle Sandro, j'ai 8 ans. Et on vous présente le masque du lion. Au fin fond de la savane, à l'ombre d'un vieil acacia, naquit un lion. Il était petit, il n'avait pas de crinière, il n'avait pas de dents, parce que les lions naissent ainsi. Il buvait beaucoup de lait et grandissait peu à peu. Bien qu'il fût petit, son père le voyait aussi grand et fort que lui. Il le regardait fièrement et disait « Tu seras un véritable roi de la savane. » Le temps passa. Petit lion devint un peu plus grand et un peu plus fort. Une abondante crinière et des dents pointues lui poussèrent comme celles de papa, mais il avait quelques petits problèmes. Il affichait toujours sur son visage un immense sourire qui le rendait sympathique aux yeux de tous. Papa Lion rugissait « Tu ne peux pas te balader avec ce sourire de hyène. Un vrai lion doit faire peur. Si tu continues comme ça, tu ne deviendras jamais roi de la savane. » Petit lion essayait d'avoir l'air fâché, mais en se regardant dans la rivière, il avait envie de rire. Le deuxième problème de Petit Lion était son rugissement. Quand Papa Lion rugissait, la savane tremblait et les animaux se réfugiaient dans leurs cachettes. Quand Petit Lion essayait de l'imiter, toute la forêt était au rendez-vous pour l'écouter faire son petit miaou. Papa Lion rugit. Grrr. Tu ne peux pas continuer à miauler comme un chat. Un vrai lion doit terroriser. Si tu continues comme ça, tu ne deviendras jamais roi de la savane. Petit lion imitait le rugissement, mais dès qu'il pensait aux chatouilles, il se mettait à rire. Le troisième problème de Petit Lion était le plus grave. Son meilleur ami était le zèbre rayé avec qui il jouait à trappe-trappe. Les zèbres sont experts à ce jeu. Papa Lion rugit. Grrr. Tu ne peux pas être ami avec un zèbre. Un vrai lion le mangerait. Si tu continues comme ça, tu ne deviendras jamais roi de la savane. Sur ce point, Petit Lion ne pouvait rien faire, car on ne décide pas à la place du cœur. Une nuit, Papa Lion rendit visite au pivert et lui commanda un masque léger comme une plume, froid comme la haine et rouge comme la colère. Au bout de 7 jours, le travail fut terminé. L'oiseau l'emballa dans une grande feuille et l'apporta à Papa Lion. C'était un masque terrifiant. Le soir même, alors que Petit Lion dormait, Papa Lion lui mit le masque et pensa fièrement « Maintenant, tu seras le plus craint des rois de la savane. » Le lendemain matin, Petit Lion se réveilla après un cauchemar et s'en alla le raconter à son ami. Le zèbre était en train de manger de l'herbe avec ses frères. Petit Lion souriait, mais on ne le voyait pas.
on ne voyait pas son visage. Quelqu'un cria alors « Un lion !» Les zèbres paniquèrent et se mirent non pas à courir, mais à voler à travers la savane. C'est moi, cria Petit Lion, déconcerté, mais avec le bruit de la débandade, personne ne l'entendit. Petit Lion ne comprenait rien et s'énerva tant que de sa gorge sortit un rugissement qui fit trembler la savane. Depuis ce jour, personne ne s'approcha de Petit Lion. Son cœur devint dur comme une pierre. Il n'entendait plus ses battements. Il était le plus craint de la savane. Mais sa vie devint triste et ennuyeuse. Ce n'était plus une vie, ni rien d'autre d'ailleurs. Une nuit où les nuages cachaient la lune, habillés de leurs manteaux de nuit, tous les animaux se réunirent. « D'où ce lion peut-il bien sortir ?» demanda la girafe. « On ne peut même pas manger tranquillement, se plaint l'antilope. Nous sommes fripés comme des pois chiches. Nous n'osons pas sortir de l'eau, proposa l'hippopotame. Son rugissement ne nous laisse de repos ni la nuit ni le jour, soupira la chauve-souris. Pendant que les animaux se plaignaient, personne ne se rendit compte que tapis dans les herbes se trouvait leur ennemi. Soudain, il bondit sur eux. Les animaux coururent sans savoir où, vu qu'ils n'y voyaient rien. Sa proie dans les griffes, Petit Lion cria « Attrapez ! Ne touche pas à mes pattes, ça me fait des chatouilles, lâche-moi, tu me fais rire. » Cet animal n'arrêtait pas de rire. Et le lion ne bougeait pas d'un millimètre. Enfin, il bougea un tout petit peu. Bien que personne ne le vît, il fit d'abord une grimace, puis sourit et finit par exploser de rire. Ha ha ha! En entendant les rires, les autres animaux intrigués revinrent. On ne voyait rien, mais la lune, qui était très attentive, poussa les nuages et ils découvrirent alors que Petit Lion était revenu. Il avait grandi et son cœur résonnait comme un tambour. Il riait comme toujours alors qu'il faisait des chatouilles aux zèbres parce que le rire est positif, il brise les masques et il est communicatif. Fin.